Lapu netum ke yo de. Konat terang along atum ke? Terang amen he. Rong Karbi Anglong nangtum sinarlo ma? Oh, sinarlo di. Oh. Oh, pu abang arloso atum abang lo, pu abang pinsomar atum si dolo hedi. Oh, ta cholo lo. Pindeng sumpot hedi, pipine lahai hedi. Oh, ladak kachingrum kenangsot. Jongsi tebok het do pulote alangliphan si non apor pipon-ikpo. Alangli hirjir kehirjipo. Lasi alangliphan non apor kemelo. Alangli Govind Tokbi jongsi do pulote hirjir kehirji aphan nelitum. Oh, labang hedi, Rangsina Sarpo akumlin lo don marli. Lake do ke hedi, Vothatlangso ladak Serdihun Jutang Aklam along abangsi dolo. Jutang Aklam along lo pulote hedi don marli, lason do neng ilitum along hedi. Do ladak ke bang yok ta dam abang avelo mati jo. Lahai net si logai thai le jo. Lasi Jutang Aklam along lo pulote hedi lason do neng. Jutang Aklam nohok ta terek relo pulote hedi lason kedo kenangsot lason bi nangpo. Anke labang jo. Jambili athon. Jambili athon. Anke ladak abangke arum abangke jo cheng. Cheng dolo. Cheng along ke lapu ke. Cheng hini, nok, chir lahai le jo. Ladak mepik hedi aklam he, aklam kemeso si. Lasi ladak hedi konat pen tong nangkevang he langdam nang. Aterang pen kevang atum an hedi langdam thu nang de pu an nangpaklang dampo. Nangjuvek tha. Nangdojoi. Nephan nanglang. Lapu abangke aterang pen kevang atum an lo, ladak terang ko-an tong ne do chinine hedi. Terang kep bak si do bon ladak hedi nangchetongdun hedi. Oh, hala ladak abangke Serdihun ahongjai lo. Labang aklam lo hedi. Anke ladak KCS committee atum do thai le jo. Anke ladak langdam nang. Jo, labangke kopipi tong ne jo lahai ke. Jo. Labangke Bhoksong pen abang. Bhoksong. Nangtum ke Bhoksong pen abang lo ma? Bhoksong Havar Amei pen abang lo di. Jutang Terang pen abang lo. Oh, nangtum ke ladak chepatidun abang ko-an dolo? Bang ingkoi bak do di. Oh, bang ingkoi. Pu me ong de Bhoksong ke? Lapu na thuma. Oh, aningkanvang nangchepatidun ver ma nangtum ke? Kedamtang aningkan pipi nong eloi long ke? Kedamtang abang nelitum pangpet pen throksi an nang. Throksi an nong elongdun di. Oh, lasi choro piklo. Oh. Pu nangtum ke? Oh, nangtum isi nang lo ma? Oh, choro lo de. Oh, ke dak abang Bhoksong lo. Ke dak abangke di, dak abangke konat atum abang ne jo. Tengralangso. Tengralangso Jutang Aterang atum abang lo labangke. Jo, Tengralangso Jutang Aterang atum along thai di. Jo, lahai ta pipi ne. Jo. Laso ghonta isi angbong ke nanglitum aphan si chibonpo. Komane pen aterang. Parjume sobu. Oh, la labang di, Tengralangso Jutang Aterang pen abang lo. Anke lapu abang dolang. Oh. Labang konat ne labang hedi, nang la kayo. Oh, nanglitum abangke konat aterang pen abang lo? Rong Karbi Terang pen di. Rong Karbi Terang koson aman lo lo ho? Rong Karbi lake pu la reserve si pen. Oh. Reserve pen. Kalang ma. Nanglitum ladak nangchepatidun abang ko-an do so pen arloso pinso pen ke? Bang thomkep do di. Sose chot. Aningkanvang nangchepatidun ver ma nangtum ke? Oh, aningkanvang chepatidun. Ladak so ko-an aterang chetong lo ladak ho pining ningkan suri hini ingkoi pho ningkan ke? Reng unit kechetong lo. Terang Terang kre-kethom bak do di. Oh. Ante nangli men koson lo? Mongol Sing Milik. Mongol Sing Milik di. Oh, lapu netum ke jo ante. Konat terang along atum ke? Terang amen he? Rong Karbi nangtum sinarlo ma? Sinarlo. Oh, sinarlo di. Oh, oh, oh. Oh, pu abang arloso atum abang lo, pu abang pinsomar atum si dolo hedi. Oh, oh, ta cholo lo. Anke ladak abang ke hedi. Oh, latum abang ke Ponja KCS aterang pen abang lo yo. Ladak abang ta hedi, Jambili athon do lapen lapu yo ason ason. Kopi pine nore ta ho. Kopi pine ason ason dopiklo latum along ta hedi. Latum aterang along ta. Latum abang ke Ponja atum abang lo. Nanglitum pulo ho. Oh, nangtum Ponja pen lo bo. Oh, nanglitum la pining aningkan ke ko-an anong APP anong elong nangji nanglitum, nangning kamatha pen ke. Long-eji ason di. Nangning achethe dolo he nong-e kelong dun-eji aphan ke di. Oh, choro lo, choro lo di. Oh, anke pu dola. Lahai along abang ke. Ayo. Dak arum abang ke jo lahai cheng si biu lo, cheng ta do. Lapen labang hedi, la Nudeng angsong lo, anke haladak arum abang hedi, bong-e dolo, bong-e bongkrok dolo. Lapen pu anke labang ke, konat labang ke, Jutang Kiri bo. Jutang Kiri KCS aterang pen abang lo labang ke. Nanglitum abang ke Jutang Kiri pen abang lo di. Non chepate dunlo ma nanglitum ladak, kopi abang lo chepate dun ke? Oh. Lengpum Sokchon, Batheliki ap chepate dunlo di. Oh, oh. Oh, penang chepate dunlo di. Oh, choro piklo lasi chepate dun me di. De ong di. Ke pu do thula. Ke ladak abang ke, Inghin Langso. Oh, labang hedi Inghin Langso lo. Inghin Langso Jutang aterang atum kedo aboha lo labang e. Yo. Lahai atum ta hedi Nudeng angsong along ta hedi Jambili athon sai di lo yo. Yo, sob Jambili. Anke arum lo ma ta hedi, yo, pipine lahai dopiklo. Oh, pu abang e. Pu abang e, sob pinso atum ebo aboha sai di. Ke ladak abang ke konat abang lo, Borkok. Oh, latum abang hedi, Borkok KCS Jutang aterang pen abang lo, latum abang yo. Latum abang e. Nangtum abang Borkok pen abang lo bo. Ha? Borkok pen abang lo bo, nangtum Borkok KCS aterang pen abang lo di. Nanglitum along la chepate dun abang ko-an do? Bang 21 do di. Oh, nanglitum ta la Borkok atum along lo ma? Borkok atum along ma nanglitum ta? Kopi lo nangtum la arlosomar pen chepate dun ke, kekan kaprek kaprek dolang ma? Group dance son he. Kopi alun lo? Oh. Pinso arloso rit nong chingdi. Oh, choro lo de, chepate dun me de. Ke, lahai along abang ke tent lo yo. Ke pu abang hedi. Serdihun Aklam, Vothatlangso latum abang ke, Birik Longtar. Alanglitum abang ke, Birik Longtar KCS unit. Ayo. Birik Longtar Jutang aterang atum abang alanglitum abang ke. Nanglitum abang ke Birik Longtar pen abang lo di? Kalang. Non chepate dunlo ma nanglitum pada pen? Kopine eson sonni chepate dunlo ma? Kopipi abang lo? Lengpum Sokchon, Thalikap. Oh, oh. Bong-oi alun. Bong-oi alun, lahai lo di. Nanglitum la Birik Longtar Jutang aterang along abang nangli abang kopi arpu lo? Neli ke arpu ave. Non lapu abang jo. Room arleng ave mas. Oh, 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 choro lo, choro lo di. Oh, pura action lo ma nangtum ke? Oh, anke pu dolang yo. Ladak abang ke hedi Borgaon tho. Labang jo Borgaon KCS zone pen abang lo. Borgaon KCS. Jo. Borgaon Jutang aterang pen abang lo ladak abang e. Latum along ta hedi, Jambili athon pining hedi latum along hedi, along tin mena alanglitum Jambili athon chevan dia bason nang yo along tin, KCS Jutang aterang along ta hedi. La Jambili mane alanglitum akedo aboha thengno along hedi. Ada chibi rep sai de. Yo. Nanglitum ke na aterang lo? Borgaon. Nanglitum la chepate dun ke so abang ko-an do arloso pinso pen? Chinidunde. To, to. Anke labang ke konat tong ne yo. Oh, pilo ke? BOP, jutang aterang pen abang lo labang, latum abang hedi BOP atum abang lo. Jo, kachesik chedang, arlo si do thai lo. Mane latum hedi pendeng pipine le kachingthang sai de lo. Pia ko? BOP bo. BOP jutang aterang pen bo ko. Nang chepatedun bo ma? Pilo nang chepatedun ke? Ha? Hacha kekan. Oh, pu chepatedun ni. Ha? Oh. Choro lo. Amat latum abang ke hedi non nangtum pipilo chepatedun mi ke jo, lahai atum abang hedi pendeng sumpot chingthanglep chingthanglep lo. Non abang ke rit nong chingdi lo di. Oh, lapu alangli abang jo. Mane papang-e paparlak dunlok lo. Jo. Nangli abang ladak BOP jutang aterang along abang nangli arpu kopi abang ni di? Neli ke dak la osomar atum abang lo jo. Oh, oh. Kethan kemun pen chenglok. Cheng kethip. Cheng kethip angton hedi. La nanglitum aterang pen abang la non laso aningkan along abang kopipi anong-e kelongdunji ning chethelo lo. Non neli jongjung pen kachematha abang ke. Son ni. Son ni abang la abang longdunvekpo ke di? Oh, la rit nong chingdi pen Nimso Kerung. Rit nong chingdi pen Nimso Kerung abang longdunpo ke di? Oi, lalo. Oh, lasi choro pik lo nangtum ta dak kedo-an abang ta di. Kandun me de ho, sop hana de. Oh. Anke pu dolang lapu abang ke an kecho thai le ho. Pu abang damdelo. Pu abang an kecho thai. Pu abang, dak abang ke an kecho thai lo bo. Oh, an kecho bha lo dak abang ke jo. Wing ting sang ne ko. Anke lapu abang ke alangli Hukum Ronghang pu alangli abang ke hala hedi Christian Teron apel banana pu laso ketok abang lo, alangli abang ke Hukum Sing Ronghang. Alangli pen to la pining ingdeng thomkep kethom Havar Karbi Riso Nimso Rong Rong Aje ladak Serdihun aklam along jutang apharman nangli pining apharman nangli thantha, asapso thihek pen. Kosonlo don atum. Parpik lo, mane alangli lun lun tumik pen di. Ahok lo ladak nelitum Kalimagala. Angkang alo. Ande nangtum tumik pen ahok pen tumik pen. Vothatlangso angkang alo dak Serdihun aklam pu ladak nelitum Karbi Riso Nimso Rong Aje chepate aningkan lang, amat nelitum bidun, lapen non abang ingdeng thomkep ra kethom kepleng, laso ingdeng thomkep ra kethom kepleng abang ke nelitum unit ta penang kachetong do, lasi alanglitum kadokave unit atum aphan ta alanglitum kelun kekandun mesen pen chepatedun longlo, lapen ansose aro heri dak kelun kekan atum, don atum, kaprek kaprek atum, nanglitum, kami dak kelun kekan chepate atum ta vang tahai sabe. Masal ta mingera, thik pen. Si dak ansose ladak kedi bang si kevangji aningkan ta non ason ingsamjin pen. La ansose tumesen, ingdeng thomkep ra kethom. Kelun. Ingdeng thomkep ra kethom Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng thomkep ra kethom. Lapen kelun chot ta kali, kekan ta thekprik long si, ilitum long amen lagi dong lo, nanglitum. Si kevangji aningkan seme non ason, ilitum ingsamjin pen. Ingsamjin pen, ilitum chepate pen, ilitum emethang jutang jubat kachinghon pen, ansose jutang pechan nang, amei ilitum la non ason thakthak kachetong thek abang. Nanglitum kelun lo, kajun tung pada kekan lo kelang itu. Neliphan laso kekan. Kangkupon abang ke. To, kekan lang pun ilo nang sitame laso aphrang ilitum inchi alun na ajo pun ilo nang de. Inchi alun na ajo pun ilo subscribe do bang avelang. Kekan lang pun ilo nang. Hiri along subscribe dun pen alang like, comment, dak alangli hiri along kelang. Acha, la pining ingdeng thomkep ra kethom ladak havar lo la terang pen kevang atum an terang ko-an bak chetong lo ladak ho. Dak non terang ene ke, terang mang ongdung, mane ongdung kechetong ipo abang si. Dak abang ene kalakha do. Sa boiphit seme non mane apor jitu. Ilitum ningkreng ningthi pu apor kalidet dak barikha chala pen amatsi mane mane abang ke kevang ni gari motor ta alam ta do. Athema dak hiri laso Vothatlangso angkangpi along pusitame helovingving unit ta dokok, amatsi kevang un-e atum ta do. Amatsi non kedotang an abang ke la alanglitum chepate dun mesen lo lapu. Choro iklo lapen nangli lun ke hala apple banana la, laso apot abang nangli lun penang an chethang lapen la non kevangji nangli kopi alun abang lo nangli ketok ik ke? Ketoktang kachethektang dolo ma? Ini mane neli ta thek-o pu abang le ke cuma thathe. Sitame neli ta lun kachetok abang neli ning hang-o. Pen ketoktang ado alun abang ta je thom ne lahai do. Monit atum arjupi abang dono, avena la abang. Thela lo neli pen kamunchak ta alun abang dopik lang. Amatsi neta apor mesen pulo tangte track chobonda pen, mane pine YouTube along papiluji ta ning hanglo. Sa non abang apor chetongte det lang masi, lahai alun abang ke paklang-e det lang. Choro piklo alangliphan ta hedi, anuttin ta chinine abang avelo, Christian Teron alun, alangli ta hedi, ladak pensi kachethanglo, alangli ketok alun penlo. Lasi choro piklo ong de. Labang ke Bathali ke-ap kachepate same padopon-ik bomlo. Lasi nanglitum kedunde lang atum an same hala adung an kapatebokdun-etji aphansi puthot choningri. La non ke abang lagi. Ai, da, da, da. Char, char, char. Second e khali 9. Second e 9 isi de. Oi. Kolom isi de kong oi. Lakona nama karo din apu. Sidin patan ha. Second e khali. Oh, normally non abang hedi, ladak abang ke Bathali ke-ap chepate pon bomlo jo. Oh, dak le jo. Hello. Lasi kangkrung kangsai atum. Lahai atum abang sob Bathali ke-ap chepate atum sai lo. Abang ke nang-ihong-ik prong lo. Aphrangsi kachepate abang lake, abangpi amen lake, Kache Milikpi, Borkok KCS unit. Pu abang ke hedi, sob kulat saidelo. Kulat nangthulo lapu abang ke. Yo. Langmepiklo don marli de. Ilitum Karbi Anglong ladak Vothatlangso. Vothatlangso ta hedi, Vothatlangso jutang aklam alonglo, labang ke Serdihun aklam alonglo. Ilitum Karbi atum ta kopi pine, chojor ahin pi pine lahai hedi. Ke-ongso silo. Yo. Pu an dopik la. Thepikpik ladak ho. Ladak abang hedi don marli, aningkanvang la Karbi havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along ta hedi. La non ason lo dak hedi, monit dopikpik. Athai ta dak ke hedi, me-o-an. Ilitum Karbi atum ta hedi penang an chojor don long don marli dak abang he. Ladak Vothatlangso havar amei mate ladak Serdihun aklam along. Hedi ladak aterang sob pen terang krekethom do. Terang krekethom pen neli hedi nangpaklang laplo. Lapen ahin ahin pen kevang aterang aphan ta hedi, neli choro piklo alanglitum. Mesen me-et pen alangtum lam nangchingki nangchethan thek apot hedi. Lasi choro piklo don marli.